Te Wiki o te Reo Māori e 2022. Tōku Rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga 3. Tohutaka panikeke. Ka tunu au i ngā panikeke. Ka pīrangitia he aha? Ka pīrangitia te parai, te oko, te puehu parāoa, te huka, te hēki, me te miraka. I te tuatahi, āpititia te puehu parāoa me te huka ki roto i te oko. Kōroritia. Kātahi, ka tāpiritia te hēki, ka whakaranua. Ā, ka riringia te miraka, ka whakaranua hoki. Whakakāhia te tō. Tāpiritia te haurua o te whakaranu ki roto i te parae. Tunua mō kotahi mēneti, kauhuria, tunua mō kotahi mēneti tonu. Hikia i te parae ki te pereti. Kātahi, ka mahia te panikeke tuarua. Kua rite ngā panikeke. Wāhanga 4. Whakareri mō te mahi.